Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu douc benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv guangc zuiz zipv nziouv, goiv hnyouv guangc zuiz zipv nziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc nzuih nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, koiv hnyouv, koiv hnyouv zipv nziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu douc benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, koiv hnyouv, koiv hnyouv zipv nziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu douc benx dauh baamh mienh, guangc jiem njang-laangc jiex baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux mingh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. mbuo duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh njoux mbuo. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc gorngv, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem Ziouv Yesu, yie maaih lamh hnamv. Ninh se zoux jangx zoux jaax zoux Ziouv. Naaiv norm gorn-ndoqv wuonx haic nyei dorngx, maiv dungx borqv zuqc wuom-ndoqv wuom-lauh. Hoqc haic nyei hnangv, ndoqv haic nyei eix, yie maiv gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Orn hnyouv nyei Ziouv, yie nyei Zaangc Diex, yie sou wuonx yiem Yesu Giduc. Yesu Giduc, doqc benx baamh mienh, buangh nzengc njang-laangc wuov dauh gu'nguaaz. Hoqc jiex nyei eix, jaaix nyei zingh-nyeic, zunc ninh daaih njoux nyei mienh zoux doqc. Yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu zuqc daic, cingx bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc zungv nyei zuiz ninh tengx ndaamv jienv, weic Yesu daic yie cingx duqv ziangh. Yiem zoux gu'nyuoz ninh zuqc nzangc jienv, baamh mienh nyei jangx weic hmuangx zuqc daic. Yiem zeix ndaauv dongh zoux gaengh nqoi daaih, taux da'faam hnoi Yesu huaanc naamh. Njang-laangc nyei Ziouv, hingh daaih nyei qaqv, zuiz nyei buoqc lingh, ndoqv yie maiv jiex. Yie sienx Yesu, bun ninh zoux Ziouv, weic ninh longc nziaamv zuov yie nzuonx daaih. Maiv zuqc zuiz duqv, maiv gamh nziex daaih, weic duqv Giduc nyei qaqv tengx yie. Yiem zeiz cuotv daaih, nzuonx seix wuov zanc, Yesu liuc leiz ziangh maengc nyei jauv. Deic nyuoqc nyei qaqv, orv mienh nyei eix, maiv haih zorqv yie cuotv Ziouv nyei buoz. Taux Ziouv daaux nqaang, fai yie nzuonx seix, yie sou wuonx yiem Giduc nyei qaqv. O meih Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv, korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh, tengx jienv yie mbuo baengh orn nyei ih ndorm duqv nzuonx taux naaiv, juangc jienv yie naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yie naaiv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv njang-laangc, weic zuqc Ziouv nyei mbuox gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih. Ziouv nyei mbuox njang-laangc haic. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh yietc zungv sienx Ziouv nyei waac, ceng Ziouv nyei mbuox, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv yie naaiv fu-sux Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv maaih sin qiex, yaac maaih qaqv nyei ceng Ziouv, maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh yie mbuo, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc laengz zingh Ziouv. Yaac tengx jienv bou, Ziouv nyei bou, yaac singx dangh bun ninh maaih qaqv zunh doz gorngv Ziouv kuv fienx, dorh ninh mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Yie mbuo nyei nyungc bangc Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, weic zuqc baamh gen mbungh mbienv yietc hnoi maaih nyungc, yietc hnoi maaih nyungc orqv sic camv jienv daaih, maaih baengc tongx yiem naaiv lungh ndiev hoic zuqc yie mbuo baamh mienh. Mv baac tov Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo hingh jiex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz Ziouv yie mbuo se maiv dorngx kaux dongh Ziouv ganh nduqc dauh hnangv oc. Ziouv nyei mbuox yaac jaaix, Ziouv nyei mbuox njang-laangc, Ziouv yaac maaih qaqv, Ziouv nyei waac yaac zoux ndie zorc yie mbuo baengc. Ziouv, Ziouv korv-lienh, Ziouv naamh nyouz. Tov Ziouv korv-lienh yietc zungv Ziouv nyei gong-mienh, tengx jienv yietc zungv dauh dauh Ziouv nyei gong-mienh bun ninh maaih qaqv weic Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih heuc yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouc laaix noic zuqc bun Ziouv ganh heuc dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maiv maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv koi yiem mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. John chapter 6, verse 25 to 29. Questions people ask Jesus. Question people ask Jesus, part 6. Mienh naaic gaax Yesu oc, ziangh haaix taux naaiv? Ndaangc mbuo doqc naaiv Ging-Sou, yie oix bun mbuo jangx jienv da'luoqc kuv oc. Mbuo maaih deix mbuo piatv hnoi fai piatv ziangh hoc fai? Ih hnoi benx da'luoqc ginc dongh mbuo juangc jienv hoqc taux mienh naaic Yesu nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux butv-zoih mienh naaic Yesu, hnangv haaix nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc. Mv dauh butv-zoih mienh Yesu gorngv, maaic nzengc meih ga'naaiv liuz gan jienv yie daaih oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv zeiz maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh gorngv zuqc maaic nzengc ga'naaiv gan Yesu. Mv baac mv dauh butv-zoih mienh ninh hnamv ninh ga'naaiv gauh camv hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv dongh dangh naaic mbuo mv haih bun oc, baamh gen nyei ga'naaiv fai zinh nyaanh zoux ziouv liuz bun Yesu zoux ziouv. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh oc, maaic nzengc meih ga'naaiv gan jienv yie daaih. Sienx Yesu naaic hnangv nor mv haih bangc ga'naaiv. Mv baac daaux nzuonx oc, mv dauh mienh lunx mienh butv-zoih mienh ninh zaqc mv sienx Yesu, ninh mingh mi'aqv. Da'nyeic joux waac naaic oc, Bide ninh naaic gaax, se gorngv mienh zoux dorngc yie nor, yie zuqc guangc mbu'ziex nzunc zuiz bun. Yiem wuov fingx naaic guangc buo nzunc oc, mv baac Bide gorngv hnangv yie guangc siec nzunc duqv nyei haah. Yesu gorngv mbuox ninh oc, guangc zuiz bun mienh naaic mv dungx saauv. Mv gunv gorngv mienh tov fai mv tov naaic mv jienv. Jienv naaic mbuo mangc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh daic. Mienh ding ninh daic, mienh mv tov ninh daaih guangc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv mienh zoux dorngc meih, meih mv guangc bun mienh nor, meih ganh maaih im nyei baengc yiem meih hnyouv. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Weic naaiv guangc mienh nyei zuiz naaic mv dungx saauv. Mv baac se gorngv mienh guangc mienh hnyouv ndaauv guangc mbuo zuiz naaic mv dungx baamz jienv zuiz mingh. Da'hnangv i hmuangv nor nyei, se gorngv meih auv meih nqox hnyouv ndaauv bun meih oc, meih zoux dorngc meih tov liuz oc, meih mv dungx aengx zoux jienv mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux mv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'faam wuov joux waac naaic oc, mienh naaic gaax Yesu oc, sai-gorx naaic gaax, meih hitv haaix norm dorngx oc, ninh mbuo oix gan Yesu mingh, meih bueix haaix ndau, yie oix caux meih jiu tong. Yesu gorngv heuc mbuo daaih mangc maah, daaih caux Yesu jiu tong, daaih sienx Yesu, daaih gan Yesu. Da'feix oc, mbuo mangc taux ninh mbuo yangh jienv jauv mingh oc, ninh mbuo buatc maaih dauh mienh nor, yiem toi m'zing waaic, m'zing maengh mienh. Liuz sai-gorx mbuo naaic gaax Ziouv oc, ninh mbuo sienx gorngv zuiz naaic ndongc haaix dauh mienh zoux liuz se hnangv nor, mbuo naaic gaax, mv dauh mienh m'zing maengh naaiv oc, yiem toi m'zing maengh naaiv, laaix ninh ganh zuiz fai laaix ninh die maa nyei zuiz? Weic zuqc ninh yiem ga'sie cuotv daaih naaiv, daaih yiem gu'nyuoz ga'sie mv haih zoux zuiz aqv. Hnangv nor daaih ninh maa mbuo zoux zuiz ninh se daaih m'zing maengh. Yesu gorngv mv zeiz oc. Ninh m'zing maengh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mbuo ih zanc duqv buatc taux mbuoqc horngh nyei sic. Zoux mbuo maengc nor, nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo maengc nor, mv zeiz gorngv nzunc nzunc weic mbuo zoux nyei zuiz, mv baac weic bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Liuz da'hmz ginc oc, mbuo hoqc taux Saa^ndu^si Mienh oc, ninh mbuo mv sienx gorngv mienh daic liuz nangh daaih. Mv baac ninh mbuo oix dorh waac daaih, dorh waac daaih nduov oc. Ninh gorngv maaih dauh, maaih guanh mienh oc, mv deix naaiv maaih siec dauh dorn. Mv baac nongc nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv oc, liuz daic mingh yiem wuov tin-dorngh naaic, naaic benx haaix dauh nyei auv oc? Yesu njaaux taux ninh mbuo gorngv, yiem wuov tin-dorngh naaic mv maaih jaa. Dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Weic naaiv yie gorngv taux mbuo, jaa nyei jienv, jaa nyei jaaix naaic yiem naaiv. So mbuo maaih jaa mienh mbuo zuqc haih zieqv duqv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Weic zuqc yiem tin-dorngh naaic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz fu-sux Tin-Hungh. Yiem tin-dorngh naaic mbuo hiuv duqv doic nyei oc. Mv baac mbuo mv maaih jaa mi'aqv, weic zuqc mbuo mv zuqc maaih fu'jueiv, mbuo mv zuqc maaih doic qiemx zuqc doic hnangv ih zanc yiem naaiv baamh gen nor. Tin-Hungh zeix daaih bun jaa nyei mouz deic naaic hnangv nor. Ih hnoi oc, mbuo buatc zuangx mienh camv gorx, ziex cin nyei mienh, ninh mbuo gan jienv Yesu oc. Liuz mienh camv gorx gan Yesu, liuz ninh mbuo lorz Yesu oc. Liuz ninh mbuo lorz gorngv ninh mbuo lorz buatc Yesu daaih, ninh mbuo naaic gaax Yesu, Meih ziangh haaix taux naaiv? Liuz ninh mbuo hnangv nor lorz buatc Yesu, liuz ninh mbuo hnangv nor naaic Yesu, mv baac Yesu mv dau ninh mbuo nyei waac. Yesu njaaux taux ninh mbuo, Yesu gorngv taux ninh mbuo oc, ninh mbuo juangc jienv doqc. Yo^han Sou 6 zaang 25 yiemc mingh taux 29 yiemc. Yo^han Sou 6 zaang 25 yiemc mingh taux 29 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov ngaanc ziqc koiv ninh mbuo naaic, Fin-Saeng aah! Ziangh haaix taux naaiv? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz laaix buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, se weic zuqc meih mbuo duqv njuov nyanc beuv. Meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie, hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Ninh mbuo naaic Yesu, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Nduqc nyungc gong mbuo zuqc zoux oc, oix zuqc sienx Yesu. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh weic ziex nyungc. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc ninh mbuo hnyouv weic haaix nyungc ninh mbuo lorz meih. Zaangc Diex, maaih deix mienh ninh mbuo lorz, ninh mbuo maaih ninh mbuo mouz deic, maaih ninh mbuo mauv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. M'daaih hnangv deix zuangx mienh camv nor, ninh mbuo lorz Ziouv, ninh mbuo buatc Ziouv, ninh mbuo naaic gaax Ziouv za'haaix taux daaih. Ninh mbuo maaih nyei mouz deic, ninh mbuo mauv nyei, Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac ih hnoi tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haaix dauh lorz Ziouv gengh zuqc ziepc zuoqv nyei, longc hnyouv, longc sienx fim daaih lorz Ziouv, Zaangc Diex. Zunv nzengc yie mbuo hnyouv lorz Ziouv, weic yie mbuo lorz Ziouv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, oix caux Ziouv jiu tong, oix bun Ziouv zoux yie mbuo nyei Ziouv, gunv yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, koi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo zueiz jienv naaiv. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc zungv hnyouv mv henh, ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv. Mv baac Ziouv nyei waac laengz jienv bun ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei Singx Lingh haih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih baengh orn njien-youh, dongh baamh mienh mv hiuv duqv nyei baengh orn njien-youh. Mv nyungc baengh orn njien-youh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zoux ninh mbuo Ziouv, Ziouv goux jienv ninh mbuo, Ziouv dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz-zaangc orn, bun ninh mbuo haih zieqv duqv naaic, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor nor, mv gunv ninh mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih, mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Zaangc Diex, hnangv yie loc gorngv nor, nzangv yiem wuov wuom naaic mv haih ndortv njiec ndoqv, cuotv liuz wuom bieqc gu'nyuoz nzangv. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc wuom-laangc buonc daaih zuqc nzangv yiem ninh mbuo nyei maengc, mv baac cuotv liuz ninh mbuo bun wuom bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, bun taux ziex nyungc nyei sic bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv haih ndortv. Laengz zingh Ziouv hnangv laengz goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo lengc jeiv qiemx zuqc Ziouv nyei en. Yie jangx zuqc Baulo yaac fih hnangv nyei, ninh buangh zuqc kouv naanc, ninh tov Ziouv buo nzunc. Ziouv gorngv mbuox ninh, meih buangh zuqc nyei kouv naanc, yie nyei en gauh hlo, gauh camv, gauh gaux bun meih. Yie mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei oc, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh buatc Ziouv nyei en, buatc Ziouv nyei qaqv gengh gaux haic bun yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv lengc jeiv nzie jienv deix mienh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih zipv Ziouv nyei waac ih zanc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh camv oc, ninh mbuo gan Yesu. Gan Yesu mingh weic buatc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem naaiv Yo^han Sou 6 zaang naaic, se gorngv mbuo doqc ziangh zaang Ging-Sou nor mbuo buatc nyei oc, Yesu ninh buatc mienh camv gorx gan jienv ninh mingh. Liuz ninh hiuv duqv mv deix mienh hnyouv sie haic gan jienv ninh mingh oc. Liuz ninh naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, mbuo haih lorz duqv hnaangx bun ninh mbuo gaux nyanc? Sai-gorx gorngv, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh haih maaiz duqv gaux mv deix mienh nyanc. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc maaih dauh mienh jueiv nor, ninh mbuo gorngv, mv dauh mienh, mv dauh dorn oc, maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Yesu gorngv heuc mienh zueiz zunv wuov oc. Liuz Yesu zoux mbuoqc horngh sic, mv dauh dorn oc, maaih mv deix njuov oc, maaih mv deix mbiauz, maaih biaa norm njuov, i dauh mbiauz naaic yietc dauh mienh nyanc nyei hnaangx hnangv. Ninh ganh gaux ninh ganh nyanc hnangv, ninh maa beu daaih bun ninh nyanc oc. Mv baac ninh maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh longc. Naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo maaih nyei zingh nyeic haaix nyungc, maaih nyei banh zeic haaix nyungc, se gorngv mbuo oix bun ninh longc nor, mv gunv gorngv biaa norm njuov i dauh mbiauz, meih maa jiemc nyei mienh, naaiv jiemc nyei mienh nyanc nyei oc, meih maa beu daaih bun meih mingh nyanc. Mv baac meih haiz Ziouv zunh nyei kuv fienx, liuz meih bun Ziouv longc oc, ninh hnangv nor zoux. Yesu longc mv dauh dorn nyei njuov oc, biaa norm njuov, i dauh mbiauz uix 5000 m'jangc. Liemh m'sieqv liemh fu'jueiv funx naaic 20000 mienh. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 1 yiemc taux 14 yiemc. Wuov zuqc hnoi mienh duqv nyanc beuv liuz oc, mienh oix zorqv Yesu zoux hungh, gunv ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo oix Yesu zanc-zanc uix ninh mbuo hnangv nor. Liuz Yesu hiuv duqv mienh hnangv nor zoux oc, Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo bieqc nyei nzangv, mbuo mingh mv ngaanc bung ziqc koiv aqv. Yie faaux wuov mbong mingh daux gaux. Liuz wuov zuqc hnoi nor mienh hnangv nor buatc ninh faaux wuov mbong mi'aqv, liuz buatc ninh sai-gorx mbuo mingh mi'aqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi mienh camv oc, ninh mbuo aengx zunc jienv ninh sai-gorx mbuo mingh oc. Zunc jienv Yesu mingh, buatc ninh mbuo bieqc nyei nzangv jiex ngaanc bung ziqc koiv, ninh mbuo zunc jienv mingh. Wuov zuqc hnoi nor Yesu heuc sai-gorx mbuo mingh, Yesu hiuv duqv yaac yiem wuov ndoqv maaih domh wuom-laangc buonc daaih. Liuz lungh muonz zanc hmuangx oc, liuz Yesu yangh jienv jauv jiex, buatc ninh nyei sai-gorx mbuo yiem wuov buangh zuqc kouv naanc, maaih wuom-laangc hoic ninh mbuo maengc. Jangx jienv oc, Tin-Hungh ganh heuc ninh mbuo mingh, Yesu ganh heuc ninh mbuo mingh. Yesu hiuv duqv gorngv maaih wuom-laangc nyei. Yiem wuov koiv naaic hnangv nor, liuz Yesu taux wuov daaih oc, liemh zeih caux jienv ninh sai-gorx mbuo norm nzangv zanc mbuoqc horngh sic zanc naaic taux wuov mbienx mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi doix jienv naaiv ziangh hoc taux ganh hnoi mi'aqv, ganh hnoi mi'aqv, taux lungh ndorm zanc mi'aqv. Liuz wuov deix mienh yietc guanh mienh oc, ninh mbuo taux wuov daaih, sai-gorx mbuo oc, ninh mbuo nzaeng ndaaix kouv, ndaaix go mv haih mingh weic zuqc maaih domh wuom-laangc oc. Mbuo buatc Yo^han Sou 6 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc oc. Hnangv nor wuov zuqc hnoi nzangv haih mingh, mv baac Yesu zoux mbuoqc horngh sic taux wuov liuz, mv deix mienh yietc zungv mienh oc, zanc naaic taux wuov mingh fih hnangv nyei. Wuov zuqc hnoi da'nyeic hnoi oc, naaiv nor mbuo hnangv nor, da'nyeic hnoi buatc yietc zungv buatc Yesu caux ninh sai-gorx mbuo yiem wuov, ninh mbuo hnamv zaaic, a'jang buatc maaih norm nzangv hnangv mingh oc, buatc sai-gorx mbuo bieqc, buatc Yesu oc, faaux wuov mbong mi'aqv. Ih zanc oc, buatc Yesu taux naaiv daaih, zuangx mienh buatc sai-gorx caux buatc Yesu yietc jauv, ninh mbuo hnamv zaaic weic zuqc ninh mbuo taux norm mungv heuc Kaa^mbe^naa^am Mungv oc. Wuov zanc yie mingh I^saa^laa^en Deic-Bung, yie mv baac taux norm mungv daaih, ninh mbuo gorngv Yesu yiem naaiv dorngx zunh kuv fienx. Mbuo ih zanc mbuo haih mingh mangc taux naaiv dorngx. Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov oc, liuz ninh mbuo gengh hnamv zaaic, ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Ninh mbuo naaic, ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Ziangh haaix taux naaiv? Ninh mbuo hnangv nor naaic oc. Pou-tong mienh hnangv nor naaic, ninh mbuo hnangv nor dau, O, yie haaix zanc haaix zanc taux fai oc? Mv baac Yesu hiuv duqv nyei oc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Ninh mv hnangv nor dau, ninh mangc oc, ninh buatc taux hnangv yie gorngv ih jaax mienh dau hnangv Yesu dau nor, mbuo hnamv zaaic oc. Mv duqv mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac Yesu dau nyei, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux weic haaix nyungc Yesu dau. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaic nyei mienh, naaic mienh nyei mouz deic, liuz zoux haaix nyungc Yesu hnangv nor dau oc. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix. Da'yietv nyungc oc, naaic nyei waac hnangv nor. Hnangv yie gorngv wuov nzunc hnoi zuangx mienh oc, ninh mbuo buatc Yesu, ninh mbuo hnangv nor naaic. Ninh mbuo naaic, ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Meih ziangh haaix taux naaiv? Hnangv yie gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc naaic nor, mbuo gorngv ninh dau naaic gengh hnamv zaaic, ninh se hiuv hnangv dau. Naaiv Yesu oc, Yesu ninh hnangv nor dau, ninh gorngv mienh buatc Yesu ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo jangx jienv oc, mv deix mienh a'jang buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv naaic yietc hnoi ziangh hoc ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, uix 5000 m'jangc, liemh m'sieqv liemh fu'jueiv funx daaih maaih 20000 mienh zoux mbuoqc horngh sic, longc mv deix, mv dauh mienh nyei biaa norm njuov, mv dauh dorn nyei biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv oix sienx Yesu weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu benx yungz maengc nyei njuov, mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo oix gan Yesu, oix mingh lorz Yesu weic zuqc oix duqv nyanc, oix duqv Yesu tengx ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Liuz ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo zorqv Yesu zoux hungh, daaih nor goux jienv ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv nyungc-nyungc aqv. Ninh mbuo nyei mauv naaic hnangv nor. Mv baac Yesu mv oix zoux hungh gunv ninh mbuo nyei sin uix ninh mbuo hnangv. Mv baac Yesu oix zoux hungh gunv ninh mbuo nyei hnyouv, gunv ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv maaih laanh mienh hnangv nor naaic taux mbuo, ih jaax hnoi naaiv hnangv yie gorngv nor, mienh aac gaax, nor mbuo mangc daaih mbuo hnangv nor dau oc. Weic Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Yesu nor zuangx mienh camv oc, ninh mbuo taux wuov daaih ninh gorngv, Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux ih jaax naaic mbuo buatc ganh nyungc gorx. Mbuo gorngv mienh hnangv nor naaic nor, mbuo gorngv, Ov, zuqc dau longx deix oc, sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ih jaax mienh naaic taux Tin-Hungh nyei jauv mv baac mv ganh nyungc camv. Mienh lorz Tin-Hungh mv baac da'hnangv wuov gitv lungh ndiev mienh lorz nor. Maaih deix naaic ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo gan Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Mbuo lorz Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Maaih deix mbuo zuqc mienv hoic mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix mbuo nyei muoz-doic oc, gorngv mbuox mbuo daaih lorz Tin-Hungh fai? Maaih deix mbuo gorngv laaic duqv lorz Tin-Hungh daaih nor, daaih ninh haih tengx mbuo naaiv tengx mbuo wuov fai? Mv baac maaih deix mbuo lorz Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih deix naaic hnangv nor oc. Naaiv mbuo dongh haaix nyungc mienh, weic haaix nyungc mbuo lorz Tin-Hungh? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ih jaax mbuo buatc oc, mv ganh nyungc yaac aav, mbuo lorz Tin-Hungh naaic zoux haaix nyungc mbuo ganh hiuv duqv nyei. Yie mv hiuv duqv lorqc. Zueiz jienv meih ga'hlen nyei mienh mv hiuv duqv. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc lorz ninh. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc, mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo naaic taux mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh, maaih deix gorngv, se gorngv yie buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc oc, naaiv yie sienx lorqc. Buatc mv dauh dorn maaih mv deix biaa norm njuov oc, maaih i dauh mbiauz, buatc Yesu hnangv nor zoux uix nzengc mv deix mienh naaiv camv nor, yie mbuoqc horngh sic. Naaiv mv zeiz gorngv mienh zoqc nyei buatc oc, ndongc naaiv camv nyei mienh buatc. Meih mbuo mv duqv buatc Yesu, mbuo mv duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic ih zanc oc. Mv baac mbuo doqc taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic ih zanc. Mbuo yaac buatc taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc goux jienv mbuo norm-norm ziangh hoc. Mbuo haaix taux se gorngv mbuo maaih diemv qiex haih tauv naaic, Tin-Hungh bun mbuo hnangv, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo tauv naaic mbuo bangc taux Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv hnangv yiem norm lungh naaiv. Se gorngv hoc meih mv haih tauv qiex nor, haaix nyungc meih maaih yaac mv jienv mi'aqv. Yiem meih maengc naaic, meih haih tauv qiex jienv jiex. Corc meih maaih haaix nyungc baengc yiem meih maengc fai oc, corc meih duqv naaic baengc longx gauh jienv jiex nyungc-nyungc dongh meih maaih nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaaix nyei jauv naaic, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic fai yiem mbuo zieqv duqv nyei Tin-Hungh. Se gorngv naaiv, se gorngv mbuo buatc maaih deix mienh gorngv, se gorngv yie buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc naaiv nor, daaih yie sienx lorqc. Mv baac mbuo jangx jienv Yesu naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, haaix zanc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic camv nyei naaic oc, ninh lengc jeiv zoux bun dongh sienx ninh nyei mienh, muangx ninh nyei mienh, gan ninh nyei mienh nyei maengc hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh faaux mbong daux gaux oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh njiec ga'ndiev mingh oc, yangh jienv wuom mingh oc, haaix dauh buatc ninh? Kungx ninh nyei sai-gorx mbuo buatc hnangv. Mienh camv oc, dongh camv gorngv deix oc, ziex cin nyei mienh mv buatc. Ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic naaic, lengc jeiv bun taux ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Yesu zoux mbuoqc horngh sic naaic camv gorngv ninh zoux liuz oc, corc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh zorc ninh hnyouv. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaiv ninh zorc hnangv, mv sienx Tin-Hungh mv zorc, mv zorc. Maaih ziex dauh ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv oc, maaih dauh mienh butv baengc ziex hnyangx bueix jienv wuov wuom-hlen. Ninh taux daaih naaic mv oix longx nyei fai? Ninh gorngv mv oix longx oc, zorc liuz oc. Maaih ziex dauh Yesu zorc liuz mbuox ninh gorngv, mv dungx gorngv mbuox mienh, gunv mingh aqv. Weic zuqc mienh hiuv duqv haih duqv baengc zorc longx nor, ninh mbuo kungx oix baengc zorc longx hnangv, ninh mbuo hnyouv mv duqv zorc longx. Hnangv maaih 10 dauh mienh maaih gomh huv baengc nor, 10 dauh mienh duqv gomh huv baengc zorc longx, maaih nduqc dauh duqv hnyouv zorc longx. Weic ninh nzuonx daaih zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Naaic camv nyei hnangv naaiv, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, naaic nyei waac hungh hec nyei bun mbuo. Meih zinh haaix taux naaiv? Horpc zuqc naaiv hungh hec gorngv dau oc. Yesu hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo. Ninh mv dau taux ninh mbuo. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ih zanc mbuo yietc guanh naaiv gan jienv daaih naaic, mv zeiz gorngv jangx mbuo buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc liuz mbuo oix sienx, oix sienx Tin-Hungh, oix sienx Yesu. Mbuo weic zuqc haaix nyungc? Mv zeiz gorngv mbuo buatc weic laaix meih mbuo oix duqv nyanc beuv hnangv. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor, Yo^han Sou 6 zaang 26 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx liuz Tin-Hungh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh mbuo ei Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh mbuo muangx Tin-Hungh waac, mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mangc gaax Tin-Hungh ih zanc hnangv nor goux mbuo, hnangv nor cui mbuo, hnangv nor ceix mbuo, hnangv nor ih zanc yiem naaiv baamh gen duqv nyanc beuv. Mv baac Yesu njaaux ninh sai-gorx, ninh gorngv, Yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux nyanc. Mv baac mv zeiz oc, maaih deix sienx Tin-Hungh oix bun Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo ziex laaic lauh ziex doic mienh. Mbuo lorz Yesu hnangv deix mienh nyei fai oc? Se gorngv mbuo lorz Yesu hnangv deix mienh, mbuo naaic Yesu zungv dau. Ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Nongx gorngv duqv nongx gorngv, Fin-Saeng aah! Zinh haaix taux naaiv? Yesu haih dau oc. Yesu zungv dau ninh mbuo nyei waac. Yesu haih hnangv nor dau oc. Ziangh haaix taux? Ih zanc yie gorngv taux daaih hnangv. A'jang yie heuc nyei sai-gorx mbuo mingh mingh. A'cingx yie heuc nyei sai-gorx mbuo mingh, buatc mbuo yietc guanh nor zunc jienv ninh mbuo mingh. Yie faaux mbong mingh daux gaux, mv baac hmuangx nyei ziangh hoc yie buatc nyei sai-gorx mbuo yiem ndiev wuov koiv wuov, ninh mbuo maaih domh wuom-laangc hoic ninh mbuo maengc. Ninh mbuo gengh guaih mv mingh yaac aav, mingh mv mingh bouc yaac aav. Yie yangh jienv wuom minc mingh, mingh taux fatv deix zungv haeqv ninh mbuo. Haeqv gorngv ninh mbuo, mv baac yie taux fatv mbuox ninh mbuo mv duqv gamh nziex yie oc, meih mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo gengh hneiv gorngv zipv yie daaih yiem wuov yie zoux mbuoqc horngh nyei sic, norm nzangv zaaic taux wuov jauv, koiv-hlen daaih. Ih zanc yie mbuo cuotv daaih taux naaiv daaih. Yesu haih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc, weic zuqc m'zaang Ging-Sou hnangv nor cuotv daaih. Mv baac Yesu mv gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, weic zuqc ninh mv zeiz lorz Yesu weic zuqc oix hiuv duqv Yesu, oix sienx Yesu. Naaiv ninh hnangv nor naaic mbuo buatc taux Yesu ninh hiuv duqv nyei. Yesu naaic hnangv nor dau, ninh haih hnangv nor gorngv nyei. Mv baac ninh mv hnangv nor dau oc. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie oc, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic, meih hiuv duqv gorngv zoux mbuoqc horngh wuov dauh se Tin-Hungh Singx Dorn. Zinh ndaangc zuangx mienh gan Yesu oc, m'daaih hnangv ih jaax hnoi nor, ninh mbuo oix Tin-Hungh bun naaiv bun wuov, ninh mbuo oix bun Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv nyanc. Ninh mbuo maaih baengc, ninh mbuo oix Yesu zorc ninh mbuo baengc. Ninh mbuo maaih mienv bieqc, oix Yesu zunc ninh mbuo mienv cuotv, Yesu tengx ninh mbuo zoux naaic nyei. Mv baac naaiv mbuo buatc oc, ninh mbuo oix Yesu bun naaiv bun wuov ninh mbuo, zorc naaiv zorc wuov ninh mbuo, ninh mbuo mun nyei dorngx ninh mbuo oix Yesu tengx ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo, zuqc Lomaa saengv hoic ninh mbuo, ninh mbuo oix Yesu zoux ninh mbuo ziouv gunv ninh mbuo, caux jienv ninh mbuo mborqv ninh mbuo hungh jaa bun ninh mbuo duqv bungx nqoi. Mv baac ninh mbuo naaic taux Yesu oc, Yesu zungv mv dau. Yesu mv dau taux ninh mbuo daaux nzuonx oc, daaux nzuonx oc, Yesu gorngv taux ninh mbuo nyei maengc, nuqv taux ninh mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc oc. Yesu mbuox ninh mbuo, mbuo naaic mbuo mv zeiz gorngv oix hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv naaic, yie mv gorngv mbuo haaix dauh naaiv oc, mbuo daaih naaiv weic haaix nyungc yie mv hiuv duqv. Mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc yie mv hiuv duqv. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc se Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, haaix dauh sienx Tin-Hungh, gengh zuqc maaih sienx fim, sienx gorngv maaih Tin-Hungh, yaac sienx gorngv Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv nyei, bun zingh nyeic dongh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh nyei mienh. Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv hnangv nor oc. Mv maaih sienx fim mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Zorqv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai oc? Yesu hnangv ninh gorngv nor mbuox ninh mbuo, ninh hnangv nor gorngv liuz ninh mbuo, mv daaih gorngv gorngv liuz ninh mbuo hnangv, mbuo mv zeiz gorngv lorz yie weic zuqc mbuo oix daaih sienx, weic zuqc mbuo duqv nyanc nyei ga'naaiv hnangv. Mbuo duqv haaix nyungc dongh ih zanc minc zinh nyei ga'naaiv oc. Mbuo lorz dongh liangv nyei ga'naaiv, dongh minc zinh nyei ih jaax nyei sic hnangv. Liuz Yesu njaaux ninh mbuo, Yesu hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh hnyouv. Yo^han Sou 6 zaang 27 yiemc ninh gorngv, heuc ninh mbuo lorz dongh nyanc hopv oc. Mv nyungc nyanc hopv naaiv, Yesu ninh gorngv taux njaaux taux ninh mbuo gorngv ninh se dongh, mbuo buatc ninh gorngv mbuox dauh sieqv dorn oc, yiem wuov zaangh wuom mienh, ninh se yungz maengc nyei wuom. Haaix dauh hopv ninh nyungc wuom yietc liuz mv nqaatv. Ih zanc ninh gorngv mbuox naaiv deix zuangx mienh, ninh se yungz maengc nyei njuov. Haaix dauh duqv nyanc yietc liuz maiv sie, yietc liuz maiv ngorc. Yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, sorng mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc taux mbuo hiuv nyei mienh nyei maengc, mangc taux mbuo muoz-doic nyei maengc, mangc taux mbuo fu'jueiv nyei maengc, mangc taux mbuo diex maac nyei maengc. Cuotv liuz maaih Yesu gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc, mv gunv mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv yiem mbuo nyei maengc baac, jaa dapv mbuo nyei hnyouv norm kuotv naaiv jaa hlo, jaa mv maaih buangv hnyouv, jaa mv maaih orn-lorqc nyei maengc. Mv gunv mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv baac, jaa dapv mbuo haiz jaa kungx yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Yesu daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ninh gorngv heuc mbuo zuqc lorz oc. Oix zuqc lorz dongh nyanc hopv, dongh bun mbuo mv haih sie wuov nyungc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo laaic duqv Yesu gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc gong se duqv njoux. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux ninh mbuo hnyouv. Yesu gorngv mbuo zuqc lorz nyungc nyanc hopv, hnangv naaiv daaih zuqc zoux haaix nyungc se daaih duqv nyungc nyanc hopv fai ni? Liuz wuov zanc ninh mbuo aengx naaic joux Yesu, ninh gorngv, Yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yo^han Sou 6 zaang 28 yiemc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc zoux nyungc se daaih duqv njoux. Maaih deix mienh gorngv, O, yie sienx liuz daaih yie oix zuqc mingh zoux leiz. Yie zuqc ziemx liuz wuom zeiz oc, ziemx wuom benx muangx waac nyei yietc nyungc, da'yietv nyungc mbuo zoux. Mingh buoqc zaangc oc, benx ceng Tin-Hungh, juangc jienv ceng Tin-Hungh yietc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux. Mv baac mv deix zoux naaiv weic zuqc mbuo muangx waac hnangv, mv zeiz bun mbuo duqv njoux. Duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv hnangv naaic yie mbuo zuqc zoux haaix nyungc se daaih funx benx Yesu nyei gong, yie mbuo zuqc zoux haaix nyungc se daaih duqv njoux. Yie mbuo hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc longx se duqv njoux. Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix meih mbuo sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Yo^han Sou 6 zaang 29 yiemc. Nduqc nyungc mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux bun mbuo duqv njoux naaic oc, se sienx kaux Yesu. Sienx Yesu zoux nyei gong, sienx oc, ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo zungv mv sienx. Ninh mbuo corc aengx oix nyanc hnaangx hnangv. Mv buatc taux mbuoqc horngh nyei sic oc, biaa norm njuov, i dauh mbiauz haih uix daaih 20 lengh cin mienh. Mv buatc taux mbuoqc horngh nyei sic, mv buatc Yesu se dongh haaix dauh, mv baac o, duqv nyanc donx hnaangx gaux mi'aqv. Aengx oix nyanc deix nyei, caux jienv ninh mingh daaih duqv nyanc aqv. Maaih camv gorngv mbuo mv baac hnangv nor buatc oc, buatc taux minc zinh nyei jauv hnangv nyei. Yie jangx zuqc yie mbuo muoz-doic gorngv mbuox yie yiem haih la'kuqv oc, mingh taux ninh mbuo deic-bung mingh, yie gorngv mbuox ninh mbuo, sienx Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Yie gorngv mbuox ninh, maaih norm dorngx oc. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo mv baac oix mingh gorngv mbuo nyei deic-bung. Yie gorngv mbuox ninh, maaih norm deic-bung nor gauh longx jiex mbuo haih duqv mingh. Ninh mbuo gorngv, haaix norm deic-bung? Yie gorngv, tin-dorngh. Tin-dorngh naaic longx jiex dorngx dongh mouz laanh mienh haih duqv mingh. Mv gunv yie haaix norm deic-bung baac, se gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu gorngv ninh liuc leiz ziangx dorngx. Se gorngv Yesu liuc leiz dorngx naaic gengh longx jiex nyei dorngx bun mbuo haih duqv mingh. Ninh gorngv mbuox yie, naaic daic liuz daaih duqv mingh naaic. Mv benx hnyouv lorqc, yie ih zanc dorh oix ziangh jienv coc yie oix mingh aqv, oix mingh mbuo deic-bung. Gorngv liuz lauh oc, gengh nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mv sienx Tin-Hungh. Ninh oix mangc taux minc zinh, ih zanc m'zing buatc jienv mingh duqv yiem nyei dorngx daaih njien-youh dorngx naaiv daaih oix aqv oc. Mv baac mv hnamv taux hoz nqaang daaih yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux oc. Ninh mbuo gorngv nyei eix leiz hnangv nor, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh nyei lingc naaic, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv nduqc nyungc gong dongh mbuo zuqc zoux naaic sienx Yesu. Sienx Yesu oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, nduqc nyungc naaic mbuo zuqc zoux naaic, Tin-Hungh nyei lingc se mbuo oix zuqc sienx ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc, mbuo sienx Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Mbuo zipv Yesu daaih zoux mbuo Ziouv gunv mbuo nyei maengc, naaic nduqc nyungc mbuo zuqc zoux haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux Yesu mbuox sienx nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Yesu gorngv nyei waac ninh mbuo buatc mengh gorngv naaic gorngv ninh mbuo hiuv duqv haaix dauh. Mv baac ninh mbuo mv mengh baeqc zien dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv zoqc nyei mienh gengh hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Zorqv maaih deix mienh nor qiex dangx wuov deix nor, deix baav qiex lamh dangx nor zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc jaaix. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv taux gorngv haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic, mbuo hnangv nor hnamv oc. Zorqv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo hiuv duqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac maaih deix mienh yie hiuv duqv Janx gorngv mbuox ninh mbuo ziangh duqv 3 hlaax nyieqc. Ziangh duqv 3 hlaax nyieqc naaic zinh ndaangc maaih ziex nyungc ninh mbuo zuqc zoux nyei, ninh mbuo mv zoux. Ih zanc 3 hlaax nyieqc ninh mbuo maaih nyei, mv baac mv haih zoux ziex nyungc mi'aqv. Oix zoux gorngv mv haih zoux, oix nyanc gorngv mv haih nyanc, oix mingh gorngv mv haih mingh aqv. 3 hlaax nyieqc naaiv ninh mbuo oix zoux gorngv dongh zinh ndaangc ninh mbuo piatv ziex ziepc hnyangx, hmz luoqc ziepc hnyangx dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei ninh mbuo mv zoux, longc mv deix ziangh hoc zoux. Mv baac se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo hiuv duqv hnangv nor, haaix nyungc mbuo zoux, haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo nyei jaax-zinh jaaix naaic, mbuo hnangv nor funx duqv mi'aqv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo haih hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc oc, mbuo haih mbaih duqv horpc dongh haaix nyungc jaaix nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor maaih ziex nyungc mbuo laaic duqv jaaix gorx, maaih jaax-zinh gorx bun mbuo oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai, maaih deix gorngv mv hnangv nor lorqc, yie ziangh duqv lauh gorx, mbuo mv hiuv duqv oc. Nduqc dangh mingh taux ndau mbuo haih niouv cie longx nyei, mv baac mienh niouv cie waaic haih zong zuqc mbuo. Za'naaic mbuo qiex nzengc mi'aqv. Naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, mbuo haih hnangv nor ziangh nyei fai? Naaiv se gorngv mbuo hnangv nor ziangh, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo oc? Yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo maaih nyei naaic mv jienv lorqc. Mienh hnamv taux mbuo nyei jauv naaic yaac mv jienv taux bun mbuo lorqc. Corc ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei sic. Jienv jiex bun mbuo naaic hnangv nor, mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv nor jiu tong. Jienv jiex naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai, mbuo qiex dangx mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem nyei fai, naaic jienv jiex bun mbuo. Da'nyeic jienv jiex naaic mbuo nyei hmuangv doic bun taux mbuo. Meih oix mbuo hmuangv doic caux jienv meih mingh tin-dorngh. Naaic jienv jiex naaic mbuo zuqc hnangv nor hnangv. Weic naaic mbuo maaih qangx nyei hnangv nor zoux jienv nyei jauv. Yesu mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh oc. Yesu Giduc doz benx da'baamh mienh, benx singx dorn daaih njoux ninh mbuo. Ih hnoi yie naaic gaax mbuo oc, mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc? Mbuo naaic gaax Yesu, Yesu daaih naaiv haaix zanc daaih? Mv baac gauh jienv jiex naaic, mbuo lorz ninh zoux haaix nyungc? Mbuo doqc taux oc, mbuo buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaiv Ging-Sou, doqc taux loz-ngaengc waac, doqc taux siang-ngaengc, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic. Mbuo sienx ninh zoux mbuoqc horngh sic, sienx mv dauh Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo lorz ninh zoux haaix nyungc? Mbuo lorz ninh daaih buoqc zaangc fai lorz ninh daaih, o, mbuo mv zuqc zoux mienv, mbuo mv zuqc zaangc mienv mi'aqv, mv zuqc sipv mienv, mv zuqc ndortv deix zinh. Mbuo lorz ninh daaih goux mbuo zeiz lorqc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc haih hingh jiex mienv, mbuo mv zuqc zoux, mv zuqc hnangv nor zuqc mienv hoic mbuo, zeix mbuo. Sienx Tin-Hungh duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mv baac mbuo zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh? Mbuo zoux haaix nyungc lorz Tin-Hungh? Mv gunv zinh ndaangc mbuo zoux haaix nyungc lorz Tin-Hungh oc, ih zanc Tin-Hungh oix mbuo lorz duqv zuqc ninh. Mbuo oix zuqc, naaiv hnangv nyei, mv zeiz gorngv lorz njuov nyanc hnangv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor da'faam nyungc oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor haiz ih hnoi nyei waac oc, mbuo hnangv nor daaih mangc gaax yiem mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv bun taux sienx Tin-Hungh mienh. Yo^han Sou da'6 zaang naaic, se ndaauv jiex wuov zaang yiem Yo^han Sou. Mv gunv ndaauv jiex mv baac gorngv taux yietc hnoi nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo buatc Yesu mv daan uix 5000 mienh, Yesu longc ziangh hoc daux gaux, Yesu yangh wuom-minc, Yesu longc ziangh hoc njaaux taux mv deix mienh gorngv ninh yungz maengc nyei. Mbuo buatc taux camv nyei oc daaih lorz Yesu. Ih hnoi daaih hnangv mbuo nor, maaih deix daaih zueiz jienv naaiv ih hnoi. Mbuo zueiz jienv naaiv daaih lorz Yesu nyei oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo lorz. Mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo daaih lorz, mbuo daaih sienx. Sortv mbuo mangc gaax Ging-Sou oc, Tin-Hungh waac mangc gaax doix-diuc taux mbuo nyei mouz deic, mangc gaax naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv yietc nyungc weic zuqc haaix nyungc mbuox mbuo, weic zuqc mv oix bun yietc dauh mienh oc. Tin-Hungh ninh hnamv gorx lungh ndiev mienh, mv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Mv baac mouz laanh mienh zuqc ginv sienx ninh. Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh mv duqv njoux, oix bun yietc zungv mienh duqv njoux. Mv baac mouz laanh mienh zuqc ginv. Yaac fih hnangv yaac nyei mauv mv oix bun yietc dauh mienh daaih gorngv buangh zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc mbuo nyei nzuih goiv gorngv, mbuo hnyouv goiv gorngv, nzuih caux hnyouv mv doix-diuc, mbuo nyei maengc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv oc, weic naaiv oc, mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc mienh daaih lorz Tin-Hungh. Zinh ndaangc mienh mingh lorz Tin-Hungh weic naaiv oc. Zinh ndaangc nyei mienh mingh lorz Tin-Hungh, maaih deix oix buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Haiz gorngv mv dauh Yesu naaiv ninh haih zorc baengc nyei, haiz Yesu haih zunc mienv cuotv nyei, haiz gorngv mv dauh Yesu haih zoux nyungc zoux nyungc nyei, mbuo mingh mangc gaax ninh oc. Maaih deix mienh mingh lorz Yesu weic oix mangc taux maaih nyungc siang nyei ga'naaiv oc, cuotv daaih oix mingh mangc taux hnangv nor, siang fai ganh nyungc fai mv buatc jiex oix mingh mangc gaax. Mv dauh mienh haiz gorngv mienh camv gorngv mingh muangx ninh, hnangv nor mbuo mingh mangc gaax ninh, mbuo mingh muangx gaax ninh. Maaih deix mienh hnangv nor zinh ndaangc. Ih zanc yaac maaih mienh hnangv nor nyei, mingh seix mangc gaax, mingh mangc gaax. Da'nyeic nyungc oc, maaih deix oix duqv njuov nyanc. Minc zinh nyei sic nyanc hnangv wuov deix guanh nor, o, mbuo nyei sie gorngv maiv hnaangx nyanc, mv baac mbuo mingh muangx ninh zunh nor, daaih ninh zoux mbuoqc horngh sic duqv hnaangx nyanc, duqv donx hnaangx nyanc, nyanc ndongc haaix baac nyanc, nyanc liuz corc zengc camv gorx. Maaih deix oc hnangv nor nyei, mbuo mingh oc, mbuo mingh lorz Tin-Hungh weic zuqc ih zanc minc zinh, Tin-Hungh oix tengx mbuo nyei. O, tov Tin-Hungh tengx mbuo naaiv minc zinh nyei jauv oc, ih zanc naaiv baamh gen nyei jauv. Maaih deix lorz Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh mbuo oix Tin-Hungh tengx ninh mbuo minc zinh nyei jauv. Da'faam setv mienh oc, ninh mbuo maaih deix weic gan mienh camv. Maaih deix naaic ninh mbuo mv hiuv duqv lorqc, buatc mienh guanh guanh nyei mingh wuov norm mbong muangx dauh mienh zunh kuv fienx, yie mbuo goiv gan jienv mingh. Maaih deix ih jaax hnoi hnangv nor, yie mbuo muoz-doic sienx goiv gan jienv sienx, muoz-doic mingh goiv gan jienv mingh. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh ninh mbuo ganh. Mv baac oc, da'feix nzangc mienh aah, maaih deix weic oix duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc nor, maaih deix ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh oix duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo gengh lorz Yesu, ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo mbuoqc Yesu, ninh mbuo ei Yesu, ninh mbuo maengc sienx liuz ninh mbuo gengh loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Ninh mbuo gengh goiv ninh mbuo nyei maengc daaih. Ninh mbuo gorngv haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, ninh mbuo yaac hnangv nor zoux. Ninh mbuo gengh longc ninh mbuo maengc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Naaiv naaic da'feix wuov setv mienh hnangv nor. Oix mbuo benx dongh nyungc setv lorz Yesu nyei mienh. Mv baac yie naaic gaax mbuo oc, zinh ndaangc mienh lorz Yesu naaic hnangv nor oc, weic mv deix. Mv baac mbuo ni oc, mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc? Mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc oc? Mbuo oix daaih weic oix buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic fai? Dongh m'zing mangc duqv buatc nyei sic fai? Yie yiem biauv ndoqc haaix, dingh maengc mienh camv mienh fai? Fai gorngv, o, yie mingh mangc gaax sienx Yesu mienh hnangv nor fai? Dongh m'zing mangc duqv buatc nyei sic fai? Gorngv sienx dongh mbuo buatc hnangv fai oc? Fai maaih setv mienh oc, ninh gorngv, o, yie mbuo daaih lorz Yesu weic mangc gaax Yesu haaix nyungc ceix haaix nyungc fuqv bun yie ih zanc. Mangc gaax Yesu haaix nyungc cui haaix nyungc bun yie fai? Yie mingh zunc Yesu tengx naaiv tengx wuov, zorc naaiv zorc wuov fai? Dongh nyungc mienh oc, ninh mbuo lorz Yesu dongh nyungc mienh fai? Maaih nzangc mienh oc, ninh mbuo daaih lorz Yesu weic ninh mbuo muoz-doic sienx. Yie mbuo muoz-doic sienx nzengc, zengc yie ganh dauh hnangv daaih zuqc sienx aqv. Mv sienx nor daaih mv siau aqv oc. Maaih setv daaih dongh nyungc mienh. Mienh camv mingh oc, gan jienv mingh dongh nyungc. Mv baac yie oix bun mbuo jiu-baang mienh benx dongh da'feix wuov setv, da'feix wuov nzangc, weic meih mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mv dangx nyei naaiv, qiex dangx hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei, sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx ih zanc. Mbuo nyei sin njiec ndau, mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem, fai lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mi'aqv, i norm dorngx hnangv, mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz yiem nyei dorngx. Lingh wuonh naaic mv daic oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih liuz, mbuo nyei sin duqv goiv yienc gapv mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo haih hnangv nor yietc liuz yiem, fai yietc liuz leih Tin-Hungh yiem wuov deic nyuoqc, caux mienv caux zoux orqv nyei mienh juangc yiem. Mbuo gorngv yiem mbuo nyei laangz maaih waaic nyei sic camv. Yiem naaiv mbuo laaic duqv nzauh, maiv hnamv gaax, caux mienv nyei hungh, caux mienv, caux waaic jiex nyei mienh yiem naaic, mbuo hnamv zaaic lorqc, dongh yietc liuz mv daic nyei douz-koiv naaic oc. Mbuo zuqc yiem naaic naaic, mbuo hnamv zaaic zuqc zeix zuqc kouv zuqc hoic. Sorng mbuo mv gamh nziex taux naaic oc, hnamv mv hiuv duqv mbuo gamh nziex haaix nyungc aqv. Naaic bun mbuo mangc taux weic meih oix duqv yietc liuz nyei maengc. Weic meih mv daan gorngv nyanc njuov tengx meih sin hnangv, mv baac nyanc yungz maengc nyei njuov. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mienh lorz Yesu zoux haaix nyungc. Ih zanc mbuo horpc lorz Yesu zoux haaix nyungc. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo nyei, ninh oix mbuo lorz ninh zoux haaix nyungc. Yesu ninh gorngv, ninh oix mbuo lorz ninh weic ninh se zoux yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei nyanc hopv, yietc liuz nyei wuom, yungz maengc nyei wuom, yungz maengc nyei njuov. Hopv liuz oc, yiem ninh mv nqaatv, nyanc yiem ninh oc, yietc liuz mv sie mv ngorc. Yo^han Sou 6 zaang 27 yiemc, 30 yiemc, 50 yiemc. Mbuo zieqv duqv naaic nyei fai? Mbuo nyei maengc naaic mv maaih dorngx buangv oc. Yietc liuz kungx jienv. Zorqv mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc duqv oc. Yie haiz taux ziex dauh zinh ndaangc faix nyei caux ninh mbuo juangc laangz mienh. Ziex dauh caux mbuo yiem naaiv juangc jienv laangz hlo daaih mienh. Ninh mbuo maengc oc, ziex nyungc lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc dapv. Mv baac weic zuqc mv maaih Tin-Hungh oc, ninh mbuo maengc mv buangv yaac aax. Mv gunv lorz haaix nyungc dapv aqv baac, dorh haaix nyungc daaih hoic baac, maaih deix dapv gorngv mv buangv oc, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo maengc haaix zanc kungx jienv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor kungx jienv, cuotv liuz Tin-Hungh ganh yiem haih buangv hnangv. Naaiv jienv gorngv mbuo yaac, mbuo lorz Yesu weic zuqc Yesu se nduqc dauh hnangv bun mbuo haih duqv yietc liuz maengc. Mbuo lorz Yesu weic sienx Yesu, Tin-Hungh paaiv wuov dauh, mbuo sienx ninh oc. Doz benx dauh baamh mienh. Mbuo lorz ninh naaic hnangv nor, Yesu oix mbuo lorz ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Yiem ziex kang nor, mbuo lorz, maaih ziex dauh ninh mbuo kauv hoqc Ging-Sou mienh, naaic gaax hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu porv mengh oix zuqc mbuox ninh mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Maaih deix gengh siang-yungz jiex daaih, maaih deix leih nqo Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Mbuo daaih lorz Tin-Hungh oc, weic haaix dauh sienx Tin-Hungh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 6 zaang 47 yiemc, mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei fai? Mbuo sienx naaic nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv buangv nyei maengc. Yiem wuov tin-dorngh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc nzuonx oc, mbuo nyei maengc, maaih deix duqv ndaam-buonc, maaih deix jiex naaiv mienh oc. Meih mangc gaax mbuo zoux nyei naaic, maaih haaix nyungc nzipc liouh? Nzipc liouh oc, nzipc nyei jauv naaic yietc doic bun ziex doic. Liouh nyei ga'naaiv naaic meih liouh jienv yietc doic bun ziex doic oc. Meih hnamv gaax meih maaih haaix nyungc nzipc liouh bun meih nyei hmuangv doic? Meih maaih haaix nyungc nzipc liouh bun ganh doic mienh dongh meih maaih nyei? Dongh ninh mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux die zoux maa mienh, jaaix jiex jienv jiex nzipc liouh naaic, meih mbuo nyei legacy, mbuo nyei nzipc liouh naaic oc, bun taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nzunc baav mbuo mv zuqc naaic taux, mbuo mv zuqc njaaux taux mbuo fu'jueiv gorngv, Ov, zuqc zoux naaiv zoux naaiv. Mbuo fu'jueiv buatc mbuo doqc kuv fienx, ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyei domh mienh doqc kuv fienx, ninh mbuo ganh doqc Ging-Sou. Mbuo fu'jueiv buatc mbuo daux gaux, ninh mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo zieqv duqv naaic, ninh mbuo ganh daux gaux. Mv zuqc gorngv taux gorngv, Ov, mbuo zuqc daux gaux maah, oix zuqc doqc Ging-Sou maah. Mbuo fu'jueiv buatc mbuo buoqc zaangc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv buoqc zaangc hnangv nor jienv jaaix. Mv zeiz dauh dauh hnangv nor lorqc, mv baac mbuo hnangv nor zoux nor, haih benx ninh mbuo haih ginv. Sorng mbuo mv zoux hnangv nor, ninh mbuo gauh fatv mv ginv oc. Haih zoux hnangv nor ninh mbuo zungv ginv. Mv haih zoux nor ninh mbuo gauh fatv mv ginv aqv. Weic sienx kaux Tin-Hungh oc, weic mbuo ginv ninh, weic mbuo sienx ninh, weic mbuo lorz naaic hnangv nor nyei. Mv dungx lorz Yesu weic ganh nyungc. Mv baac lorz Yesu weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv buangv nyei maengc nyei naaiv, duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Yie hnamv taux naaiv oc, maaih mienh gan Yesu weic ziex nyungc. Maaih mienh lorz Yesu weic ziex nyungc. Maaih mienh gan Yesu weic ziex nyungc. Maaih mienh lorz Yesu weic ziex nyungc. Maaih mienh naaic Yesu weic ziex nyungc. Mbuo duqv hoqc jiex daaih hnangv nor. Maaih deix mienh naaic weic zuqc oix hiuv. Maaih deix mienh naaic mangc gaax Yesu haih dau fai mv haih dau. Maaih deix mienh naaic gaax mangc gaax ninh mbuo hiuv duqv Yesu dau nyei, mv baac zungv mv oix ei, goiv naaic hnangv. Ninh mbuo mv gunv taux dau nyei waac. Yesu mv dau taux ninh mbuo, mv baac Yesu njaaux taux ninh mbuo ih hnoi. Mbuo ganh ginv lorz Yesu weic duqv yietc liuz nyei maengc nyei fai? Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc jienv bun mbuo oc. Mbuo lorz Yesu weic ganh nyungc naaic mv jienv bun mbuo oc. Jienv jiex naaic mbuo lorz Yesu weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv dungx hnangv mienh camv gorx wuov deix mienh nor. Ninh mbuo haiz Yesu, Yesu gorngv mbuo zuqc nyanc yungz maengc nyei njuov, oix zuqc sienx ninh, oix zuqc siev ninh nyei maengc weic ninh. Mienh camv gorx tuix bouc nzengc. Liuz Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, mbuo yaac tuix bouc fai? Bide dau ninh gorngv, Ziouv aah! Yie mbuo zuqc mingh gan haaix dauh? Maiv maaih yietc nyungc oc. Yiem naaiv se zaangc naaiv oc, maiv maaih nyungc oc. Yie mbuo gan naaic maaih jaax-zinh. Meih maaih yietc liuz nyei maengc nyei waac. Yie mbuo sienx yaac hiuv duqv se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Yo^han Sou 6 zaang 68 taux 69, Bide ninh hnangv nor gorngv, Yie mbuo mingh haaix ndau haih lorz duqv yungz maengc nyei njuov, yungz maengc nyei nyanc hopv? Meih ganh nduqc dauh hnangv oc, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo mingh haaix ndau, mbuo zieqv duqv hnangv Bide nor zieqv duqv nyei fai oc? Mbuo zuqc hiuv dingc oc, haaix nyungc zoux haaix nyungc mbuo lorz Yesu. Mv dungx hnangv mienh camv nor gan jienv mingh lorz oc. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, yie gorngv naaic mbuox mbuo oc, zinh ndaangc yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc yie mbuo lorz Yesu. Yie wuov nziaauc, yie zungv mv haih la'kuqv norm fangx oc. Yie mbuo yiem nyei dorngx oc, ninh mbuo cui wuom, dorh jienv ninh mbuo cui wuom nyei dorngx. Kanh 22 oc, kanh 21 ninh mbuo maaih norm dorngx buoqc zaangc yiem naaiv. Liuz yiem norm dorngx gorqv ninh mbuo zoux daaih yiem naaiv buoqc zaangc nor, ninh mbuo mienh zoqc yiem naaiv buoqc zaangc. Mv baac 22 yiem naaiv liuz cui wuom naaic yiem mv maengx bun ziqc jauv hnangv. Mienh cui wuom daaih naaic dorngh dorngh nyei buangv nzengc ga'ndiev ndau oc. Yie faix nyei, mbuo fu'jueiv faix naaic zoux haaix nyungc oc? Yiem wuov deic-bung naaic mv maaih nyungc nyienz oc. Caaiv wuom mbiaatv doic naaic benx nyungc gengh yaauc jiex nyei zoux oc. Ninh gorngv, Ih hnoi yie mbuo sienx Yesu aqv. Yie nyei maa zueiz jienv muangx mienh gorngv, yie maiv mingh muangx. Yie ga'nyiec caaiv wuom mbiaauv doic zoux haaix nziaauc zoux haaix nziaauc. Ninh gorngv, O, meih maa sienx Yesu guaih bieqc daaih, daaih zueiz jienv caux mienh gorngv. Yie bieqc mingh zueiz jienv mienh gorngv daaih ndau daic, yie jangx duqv ninh mbuo gorngv nyei waac. Mienh waac zungv mv nangh haih gorngv nduqc haaix, aengx gorngv daaih ndau daic zuotc duqv ninh mbuo gorngv. Aamen. O, mv buatc mienh sienx Yesu mi'aqv loh. Sienx Yesu mi'aqv, benx Yesu mienh mi'aqv, mv zuqc sipv mienv aqv. Yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc lorz Tin-Hungh, yaac mv hiuv duqv yie qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac yie nyei maa mbuo gorngv ninh mbuo sienx, yie daaih guaih gan jienv mingh hnangv. Liuz zuqc njiec ndiev mingh oc, njiec ndiev sunx pa'natv mingh. Mingh buoqc zaangc mv maaih mienh jiu-baang caux Janx hnangv. Sunday oc, mingh buoqc zaangc hnoi oix zuqc mangc nangx nyei hnoi buatc yaauc jiex nangx, zanc jiex hnoi oc. Mangc mv duqv ziangx, mienh gorngv ziangx, yie daaih tiux cuotv mingh mi'aqv oc. Mv hiuv duqv lorz Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Zuov taux yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mingh wuic dorngh. Haiz mienh gorngv, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mouz laanh mienh qiemx zuqc Yesu. Mbuo daaih sienx kaux Yesu naaic zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Yiem muonz haiz ninh mbuo gorngv oc, zoux haaix nyungc mv hiuv, haiz wuom-mueic daaih nyienz nyienz mv jienv. Yie naaic zoux m'jangc dorn mienh mv goiv nyiemv oc. Nyiemv naaic mienh nzuonx seix zungv nyiemv oc. Nyiemv naaic mv yaauc nor, laaic duqv hnangv nor. Zingh mueic daaih cuotv mv haih dingc, haiz hnyouv mun taux mbuo zoux zuiz, jangx zuqc Tin-Hungh ndongc haaix goux mbuo yiem mbuo deic-bung, gengh kouv yiem deic-bung, yietc kang jiex kang bun domh mienh dorh jienv mbuo corc maaih maengc taux naaiv daaih. Yiem naaic oc, se hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih oc. Liuz sienx Tin-Hungh daaih yiem wuov wuic dorngh oc, ziouc wuov maiv leiz. Yiem naaic se daaih jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh, se hiuv duqv lorz Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Zinh ndaangc ziex hnyangx nyei oc, lorz Tin-Hungh naaic, la'guaih zoux hnangv. Daaih taux zoux jienv zoux leiz nor, daaih mangc mv duqv mienh gorngv ziangx yie oix nzuonx haic. Weic zuqc haaix nyungc oc, taux norm ziangh hoc naaic, nangx cuotv aqv. Liuz daaih hnamv jienv naaic zueiz jienv mienh gorngv yie daaih mangc jienv. Mbuo maaih deix hnangv nor lorqc. Mv baac maaih deix yie sienx gorngv hnangv nyei. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo gorngv, O, ninh gorngv jienv jiex ziangh hoc aqv. Aav dangh mbu'ziex norm ziangh hoc yie zuqc nzuonx mingh zoux haaix nyungc aqv. Yie mangc mv duqv taux norm ziangh hoc nzuonx aqv. Yie daaih naaiv zoux leiz hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo maaih jiu tong caux Yesu, relationship caux Tin-Hungh. Hnangv nor, mienh baaux nzung mbuo yaac a'hneiv gorngv baaux nzung, mienh muangx Tin-Hungh fienx mbuo yaac a'hneiv gorngv muangx. Weic zuqc yiem biauv mbuo zungv muangx Tin-Hungh nzung, mbuo hoqc Tin-Hungh waac, mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, daaih taux naaiv gapv zunv naaic gengh a'hneiv gorngv juangc jienv hnangv nor. Mbuo maaih nyungc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih zaah duqv hiuv mbuo ganh nyei, mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc. Yie gorngv nyei zingh ginx ziex nzunc mbuox mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv zinh ndaangc yie lorz Yesu naaic weic zuqc mv oix sipv mienv, weic zuqc nyei maa mbuo biaux mienv, weic zuqc mv horpc, maaih haaix nyungc zingh nyungc mv horpc daaih biaux, mv oix zoux naaic mienv hnangv. Mv zeiz gorngv gengh hiuv duqv oix duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu naaic weic zuqc ninh, mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic, mbuo zungv mv hiuv duqv. Yiem hnyouv corc hnamv gorngv, mv dauh Tin-Hungh ndongc naaiv henv hnangv, naaiv zuqc daic bun mienh oc, zungv bun mienh mv zuqc hingh, mv hiuv duqv gorngv ninh daic weic yie nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei fai? Mienh naaic gorngv, Ziouv aac, meih taux naaiv daaih, jai taux naaiv oc. Ninh mv dau taux. Maaih camv nyei oc, ninh mv dau taux weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo mv zeiz maaih hnyouv oix hiuv duqv, oix hnyouv lorz ninh weic zuqc oix sienx ninh, maaih hnyouv lorz ninh weic zuqc oix duqv minc zinh nyei ga'naaiv. Maaih camv gorngv mbuo lorz Tin-Hungh oc, Tin-Hungh mv dau mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnyouv nyei. Mbuo lorz naaic mv zeiz gorngv weic taux mbuo hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv, mbuo hnamv taux minc zinh nyei sic. Mbuo zuqc zaah gaax mbuo nyei mouz deic, zaah gaax mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Ziouv nyei en gengh ndaauv gorx bun yie. Yie jangx taux naaiv, jangx taux yie ganh nyei maengc, m'daaih hnangv mv guanh mienh nor, zunc jienv Yesu mingh, buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, buatc mbuoqc horngh nyei sic mv baac mv nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv yietc dangh. Yie mbuo doqc taux mbuoqc horngh nyei sic naaiv Ging-Sou, yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac doqc taux Ziouv zoux nyei gong, yaac nuqv mv taux yie mbuo nyei maengc yietc dangh. Yie mbuo mv baac mv ganh nyungc caux ninh mbuo, Zaangc Diex, nyei maengc maaih douc daaih yie za'jangx zuqc hnangv nor fih hnangv nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv corc hnyouv ndaauv haic, bun qangx bun ziangh hoc, mv zeiz gorngv yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, biei nzunc, bun ziex nzunc qangx, bun ziex nzunc ziangh hoc yie, bun yie maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv mienh yie mv hiuv duqv haaix dauh ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Zinh ndaangc ninh mbuo lorz meih zoux haaix nyungc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Meih yaac hiuv duqv nzengc. Mv baac ih hnoi ninh mbuo maaih qiex ziangh hoc ninh mbuo corc maaih qangx nyei, bun ninh mbuo zaah gaax ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo lorz meih zoux haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo oix mbuoqc meih, oix muangx meih nyei waac, oix ei meih nyei waac, oix bun meih zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc fai? Ninh mbuo gengh maaih nyungc hnyouv lorz fai? Ninh mbuo oix lorz mangc gaax meih zoux nyei sic hnangv fai? Oix seix caamx baav meih mangc gaax hnangv nor fai? Fai mangc gaax meih hnangv nor tengx ninh mbuo fai? Ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei mauv meih hiuv duqv nzengc, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo buatc taux Ziouv nyei mauv bun taux yie mbuo nyei maengc nyei. Ziouv oix yie mbuo hiuv duqv Ziouv, dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Zaangc Diex, bun yie mbuo lorz Ziouv. Yiem Ziouv yie mbuo yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv. Yie mbuo nyei maengc yietc liuz gong-kungx nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv bieqc daaih zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei maengc haih buangv, maaih buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv yie mv hiuv duqv gorngv mienh nyei hnyouv hnangv nor. Mv baac Ziouv ganh haih zaah duqv cuotv mouz laanh mienh nyei hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor. Ih hnoi ninh mbuo nyei hnyouv maaih Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc fai? Fai ninh mbuo ganh gunv ninh mbuo ganh nyei maengc? Ninh mbuo hnyouv buangv nzengc Ziouv nyei en-zingh, buangv nzengc Ziouv nyei waac, buangv nzengc Ziouv nyei maengc yiem ninh mbuo, qaqv yiem ninh mbuo maengc fai? Fai ninh mbuo haiz kungx-kungx lorz-lorz nyei, mv gunv ninh mbuo duqv ziex nyungc. Zaangc Diex, meih ceix fuqv bun ninh mbuo camv gorx, maaih ziex nyungc ninh mbuo maaih nzoih. Mv baac Zaangc Diex, ninh mbuo nyei maengc kungx nyei fai? Yie mv hiuv duqv, mv baac ninh mbuo ganh hiuv nyei, Ziouv yaac hiuv duqv nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh zaah yie mbuo ganh hnyouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv en. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'faanh jangx mbuo haiz nyei wuov norm zaang Ging-Sou, Yesu ganh gorngv ninh se ziangh maengc nyei njuov oc, ziangh maengc nyei gorn. Mbuo ih ndorm mbuo daaih lorz Yesu weic naaic nyei fai oc? Diuh nzung se gorngv taux mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh se haaix dauh oc? Mbuo sienx Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex ceix lungh ceix ndau, ceix mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei. Ninh ceix baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorng zingh nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh. Weic njoux yaac zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv, zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex, Dorn njiec daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyei, bun maaiz ziangh maengc. Mbuo mauv nyei dorngx ninh bun qaqv hec. Singx Lingh bun hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv, zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, weic mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuoqc mbuo, duqv ninh korv-lienh duqv maaih baengh orn. Laengz Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.